De fáilróta ganíise na goid seo faoi chuirsa Cruinnis Ghaelteanga, a bheits a bhúine gom héin éman ó Donald ó dhéireadh bheannair ré. B'éon rangar siúl gaithí chédain agus maithíonn cúrsa 10 seachtain ar fád. Tá an cúrsa Cruinnis dírí ar bhaoine bhfuil Gaeilge lótha an waithe acu a ha míon ná gramda níos cruinnive acu agus de seil a go scill na scrífa Albert. Bain rúsa is sleachta as éidirisi agus nuachtain sa rang agus béag slacht an waithe gceist ó hí clachta dé. Bei deisiigh na ran fáirtithe Albertí agus téicsan na gaiile deistre chu agus agus altas tuais pancaí leo agus clachtaí gramadaí a dhéanú bunaí arú. Díorthar a raibh be bhearlathais agus ar chuid na drónósanna tá le fáil sa teanganis agus máthar leganna níos dúchasaí agus Albertí mí nedra láchtathe. Ina chá sin bei deisiigh na ran fáirtithe scrúdú dhéanú ag deirún chuirsa agus teastas a Cruinnis na Gaeilge bhainte má. Mar sin metusa geirí corga móra de scill na scrífa Gaeilge, te go Ghaelteanga pancámanis leis a cúrsa Cruinnis a chuir méirithe, nó le bróisiúr a cúrsa a íos lódal. Slán go fáil.